Ke mak su nge pi. Ya, da tu kai bam chang, ya, kai bam chang. Ya, sa te tu si ya, ni sa. Ka ni chai mak da. Te ba ne na ka pang nung da, kelai da. Misui le. Mai, aige, anui gu rapau, na rapai. Penai mai gospel sampau kandibe kat lei. Misui sang lei, penai ne mai. Aige Assam Manipur kecham cham ge bamme, Nagaland ge bamme, chu penai ne, ku ruang kam, gu lu ze ra gu gospel pau kandibe tingnai pui mi ngau de lei. Peize penai le lunghangbe ringting ge. Peize, tingkum hai kat lungchangbe, PNUG zing gu record chang ra de lei, be sui sam sa lei. Peka kak ge sa hai da. Peka kau kang ge, tewlia singer mei singer pu lia. Pui di lei sui kelak lei de ge. Sidu misui lei sui lua. Ai le ze rasam pau kandi kau de lei. Pau ziene ya gu alung ge. I, ning bam lei. Marang ku te na dam tak te mei, bizun ne mei. Pau zi da anui zi me lei ze. Deipre lunghangbe ge chuna kantobe sara ga di de lei. Na, Mizoram ne, tele zelo most talented heramme leu tewchibe he. Chipau ze anui, record ge ba bam lei, chipau ne alung ai ning bam lei. Anui ziemme gospel du, love song du, dai ki ge tewbe mei. Mi ga, leu tewchu gene mai ria kechangbe, cassette tewpat ze bamme, gospel leu tewpat ze bamme, record tew lu ze, YouTube ge le kai bui lei. Heleu, chang na chang chu mang di mei, Mizoram chu beat tew bui di mei, tew lang mei, he. Kacheube, i lungge ningbe target ke lei. Pau ziegene, misuibe, a du rang lei. Zai nungka, a ya mi gu AG, kechîngpe ne rang ze, APC prak seruk gu sambam du gospel sam kibe kat de lei. Mâ kata leine, chige, nzai ze pung lu ma, mâ kegibe, kedibe ngau lei chebe, kat mi lungge ning taube, anui gu chîngpeu sam ge i rang ai si lei. Zai kat ne, mai anui Zeliangrong kacheu lei. Zai anui paupaime ne, kedei, ram, ram mai diakbe, ning bam lei. Ya chuna, politic ge chuna, politic rai bam gu lei ya. Pepeu sing mak se du, pecha gu ne. Pau zene i rang nei lei, azat nung, aram na nung. Mai, anui machi education ne mak chena, anui paupai de nram maibe, Assam Manipur ge Britishme ne nzi pang ni bam lei se du, anui kakge mi zat du, lung kebuak kaibe ga lei. Pau zene, bizun, haimena, machi ge nrie lu ze, anui ziemme Assam, Manipur, Nagaland kakge de platform kedi tew lu gui la de lei. Mai gumme gospel gu du, mâ ge competition du, anui gospel du aize platform kedi tew lu guibe, kat mi lungge ning tau bam lei. Zai, Zeliangrong kacheube ge, anui paupaime mâ ningchibe, mai anui pau ne anui pai ne, gia chida kagia gum ze, Zeliangrong kacheube anui chida chu gui de lei, a lungning tak ge. Na aige kechîngme ramme sam la lei, zai mâ chîme ramme sam la lei ne du, Zeliangrong kacheube mak ge anui hezim zi ne rai de lei ni. Pau ziene, Zeliangrong heu lu ze, hezi a rai lu, ne mâ chi de mâ heu ga. Nruame nai, sam ge, liampeu chai ge, anui sa la leu lei, azang ne pesua ta rai di la leu lei. Pau ziene mi lung tewbe, mi lung ai lakbe bam de lei. Mai kum ne gospel gu platform ge sa ra du bui mak lei. Lesu a lung tewbe ziegene, pau nai pai gu chî bam ra gumme, nang ni du achu chî bam ra ziegene, i du sak tu ai kau lei de, a lung tewbe ziegene, Zeliangrong heu lu ze, pechai ge nap ge sap se la leu de lei. Meram ne anui deiram du seuwang la de lei. Pau zene nam ta tew nggi ra se, di na pen ne nggi ra kanang lau de lei. Gimi du nang ta da, mipung du nang ta da, hedaga pen ne, nang ka mi pei nai pen ne, nggi ra di hi wang di lau de lei, kacheube, mi lung ge ning kerui, zei chai lu, tat chai lu, sap chai lu, nda hangkatpeu, pa kaningbe, tew ra hangge tat ka zene pui kia, pe ba kezap ze, heuna, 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 zakpeu tat gu mei du a lung ge heu ning bam bam lei. Pau zene anui Zeliangrong kacheube ge mai a, anui pau pai ne nramme be kedei, anui generation, new generation lung bau ze, mâ chi gene, nram nai lu ze, anui ze, anui zi ne raibe gum ze, anui ne pe pei pau ra, tew ra ku de lei. Zai meram â pe kuâ dei mak ge, pen ne nggi wang ze, anui meram chai ge sa la de lei, meram bang tew la lei. Assam â ke, mi lung ai la, Dima Hasao, Hasao ba kang a bam da, Nagaland ke, Nggampeu ba kang a bam da, Manipur ke, Ngkime kang a bam da, ndai tak tew se, indigenous ngau lak ka, mâ ge tew lak ka, contract kedi ngau lak ka, service ngau lak ka, peon chang du, Anganwadi kechang du anui ngau lak te bamme ze, kau ta tew se, anui name ne, ningching mak ka, meram ne anai ki ge du wang ze lungpui ra hi wang de lei pau ziegene, anui pen ne nggi e ke lei, mâ chi gen ra ne ke lei, zai APC peruak seruk ge Bible ne rang gum ze, Hera chu du ngu e ke lei kacheube, a zatme a ram name, i apau de rang ai ni zene sap chu lei. Meram â advance tat kam de lei, mi lung lak sang lei, na Nagaland ge lei ze anui Zeme lungme, ta ku la de lei, pau zene mi lung la, Manipur ge keu de ke, ngkipeu ne pesui, district le pei lak ka, subdivision ne pei da, pa tew ngam la, zai Assam ge ke, rasampeu ba kang bam da, mi duang ga sang lei da, anui hezieme, lungchi la lei, ya, kedaume leine chu rang lei. Anui tingkum le gene rakena du, council du, kakellum gu program ge anui kai lei. Peize, mâ chi pat ra, ze pepeu chang ra, rasam pau pui pie pat ra, theologian pat ra, anui kellum lu pat kai dege, anui Zeme lungning ta, ki siak kam. Mi lung a nang pa, pa pie dega, pechu, dan tak tew tew kau ra mei, mâ hei pe bi chene, dan tak tew pechu ki sia ra mei, kacheube anui lung riak bam zene, Hera gu blessing ngau lak de lei, kacheube, mi lung a ning tau lei. Pau ziegene, nangnui su du, ning chi, chat tu chat, riam du riam lau lei du, a lung tew zene, a ramena nung, a zeme nung, anui kuang kau ga kechambe la lai, anui pau pa ne kedei nramme be kau ga kechambe la se, anui lung a ra bam ge, aiga, nang ne i ne kibe ze, Hera ne peibe ge, teichu ai ke lei. Nang heurabe pe ra ga chu du, kellum maibe ke lei, pechu sam ne tei ketu ai ke lei, heune lungpat gu de lei. Pau ziegene, mai politician wang chai ne du, chine rang lei, pezat mang ge, pelung tew ze, pe gu pecha rangkâng ga chai du, sapat pei, anai ne kakellum kau tewpui la, rangkâng pei pei nang tat kam di de lei. Rangkâng ngau lu ne chang lei, apau gu vision ya, kadege, anui merangkâng a kiplui, merampeu ne pesui, pela kebat, anui chua reheu kap kai si ze, anui lungchu la, rangkâng ne anui chu lui ze, bam wang di ziegene, mi lung tewbe, mi lung a lak zene rang ai lei ze nung gau. Pau zene mâ ka ta leine, kei, mai a, a gume sam, la de ze, anui, Zeme lei ze, Zeliangrongpeu, kacheu gum ze, Zeme rai, anui Zeme, anui paupaime, pe gu vision saraga, generation nu hang ra ge, Zeliangrong, Zeme zine kai ze bambe. Anui chide, anui paupai gu vision, tewpui ke lei. Gospel le du, heleu du heli tu lau, singer du heli tu lau, mechanics du heli tu lau. Zai, Business tu heli tu lau. Business lei ze, mai muhur chai ki ge, anui zingpui ne mâ zua la chene, anui zingpui gu lu lau. Kane anui heu mak lei. Kechîne lu lu ze, anui pui, anui zime, anui pui peu gu, gine lui mak ge, mâ kedam ze gu lui ze, rangkâng lu tuâ nibe, misongga, rapeu ne, mâ mi kentau lu ze, pelak pelak crore crore kamai ze, pa kelak siapeu tew, anui heura ne pa lung la leu lei. Pau zene mi lung a lang lei, anui zeme, heli le tew ki lei, ’mpuimi ram le ze, ’mpuinung ram le ze, rak chu lau, ’nrak chu lau, anui zeme gu ne kerua lui ki lei, heki neu chai nu lu ki lei, paini chai nu lu ki lei, luwang ra kiabe chana, peli pethau gene, anui du zuai ki lei, hezune, teichu lei, zai kat, Naram kaukangme samge group pung lau, SHG group. Ye kecheu bam mi dege naka aram ge group mengeu hang la lei. Hangkereu gu, hangkereu gume group pung lau. Nang ngai mak ge, nang ram ge rangkâng wang bam ra hangge tew zu lau, aram na gau. Helu tat ze, tingchi pu ze, tingtia ze bam ra sua. Nang ki kelak gene chang mengeu du, chang kereu du, ha lu ze, group pung lu ze, rangkâng tha ntha du lau. Dai ki ge, Assam, Manipur, Nagaland ge bamme nang chu chi tat tiu da, nang gu crore, lakh kereu ngkai, lakh ketai ringeu hang chane, nang gu interest kuai ra hangge percentage, haige kangchum ramme, kang nge ramme ne, nangnui ntha du lau. Ana ram kaukangme, misongga chi kegiebe ngau dei, mi keu rangkâng wang de sui. Group lungge lakh kereu chane, kelak kat ge, lakh kat kenzi da, chige kereu kat lei ze, misongga ngau de lei, rakiangna le giebe la lei, zai, nang name chu lei ze, teichu rabe mpui, aige la de lei nukdui pat mak ge. Pau ziegene, group lei ze, mpuimi ram lei ze, mpeimi ram lei ze pung chu lau. Ya kecheu bam dege, henai kum, January, keu ge, anui hangkereu, chang kereu reu pung lu ze, lakh kat, pung pat lu ze, interest pat kai de lei ne kum. Kum aigene, kumna kum chubang na anui gu lakh seruk sena hang diu de lei. Chine ngai mak ze, ngki rampeu gume, rangkâng de lu tew ra hang ningching ze, anui hezim du pung chu lau. Ngkeune ze, pe puipeu sua, ra hangmeu ne pung tua lau. Pe puipeu ne chine tei ketuaibe la.